Vothatlangso Police lapen KSA abitung atum pen pini drugs aputhak cheroktok amei kepadopon. Lijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station along KSA lapen sorkari gaonbura atum pen drugs aputhak cheroktok amei kangnipon. Arong arong pen kevang sorkari gaonbura, police lapen KSA atum pen cheroktok amei kangnipon. Monit atum araki kecho pen monit atum kanahok thepik binong. Lasonsi ove kimi atum aphan kelang chariponji aphan choningripon. Bangso drugs awareness kebipon along methang methang aso aphan abangphutin sitame kelang chariverji aphan chethanpon. Lapen ke bangso cheroktok amei along arta kekom pen piso ke-eri mate penan kedo aputhak ta chingki chethanpon. Pinso mate so-arlo sita India along aron pen arta kejom pen penan dolongle pu aron kebipon do. Lasi arta kekom pen kedodedetji aphansi rat aphan than pachinipon. Athe non akai ahut monit atum so-arlo mate sopinso atum arta kejom pen piso kevan mate so-arlo atum ta penan kedodedetji aphansi arong arong pen kevang sorkari gaonbura atum pen chethanpon. Bangso drugs mate araki kerim atum aphan kenep lake arong arat atum pen ta nangcherapdun nangji pusi thanpon. হয়, এইটো আজি আমি বহুত দিনৰ পৰাই প্ৰয়াস কৰি আছোঁ। মাজে মাজে সজাগতা সভা কৰি থকা হৈছে, অনুষ্ঠিত কৰি থকা হৈছে, বিশেষকৈ ড্ৰাগছ আৰু বাল্য বিবাহ। বাল্য বিবাহ। আজিকালি আপোনালোকে দেখিছেই, ড্ৰাগছবিলাক কিমান বিয়পি পৰিছে। মানে ড্ৰাগছবিলাক আমি সমাজৰ পৰা কেনেকে নিৰ্মূল কৰিব পাৰোঁ, বিশেষকৈ জনসাধাৰণৰ লগত লগ লাগি, সেইটো উদ্দেশ্যে আজি বৈঠালাংচু থানাত স্থানীয় চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, VDP, মানে KSA ছাত্ৰ সংগঠনৰ লগত মিলি আমি কি কৰিছোঁ, এখন মানে সজাগতা সভা কৰিছোঁ, মানে বিশেষকৈ ড্ৰাগছ আৰু বাল্য বিবাহৰ ক্ষেত্ৰত। আমি মিটিংখন শেষ হ'ল, শেষ হোৱাৰ পিছত এতিয়া আমি এটা পদযাত্ৰা কৰিম ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে শ্লোগান দি। পৰিছে, প্ৰভাৱ পৰিছে। বিশেষকৈ আমি যিমানেই মানে সজাগতা সভা পাতি আছোঁ, সিমানে আমি ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে আমি মানে ড্ৰাগছ খোৱা ল'ৰাবিলাকক ধৰিবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ, সঁহাৰি জনাইছোঁ। Dongkamukam pen Gerson Timur report, Public News 24x7, Karbi Anglong.